Bethetha ngalo mama naye wandinyanzela uba mandibuyele emva to the book of Genesis. Sure. Ndenzibanisasileba le nto ezithembazabantu kwazo wathi umfundisi uNontlewu Strengthening your exegesis. xa ethetha apha senibani abantu wathi xa ethetha umfundisi uNontlewu apha wathi kunendoda eyathwala umnqamlezo kunye noYesu wandinyanzela ubana mandiyovala kulaa ncwadi kaJohn 3:14. Mna kandithile eBhayibhile kandifunde eBhayibhile ngoba bashumayela abazalwane and futhi ke bendingaboni into ezandityhilisa iBhayibhile kwabantu abazashumayela My son. Ngoba uba ndizawutyhila iBhayibhile ndizawufuna utshintsha le nto bayithethayo kanti ngoku ndizongqina le nto bayithethayo. Amen. Siyavana bazalwane? Amen. Naw xa ndizongqina le nto bayithethayo into eyenzekileyo senze nayo umfundisi uNhlupane wathi ekoneni komntu kwaba khona into eyenzekayo. Ithi iBhayibhile umntu ukudalwa kwakhe wayekhazimla wayeneglory kaThixo. Now when umntu esona yemka laa nto ibisenza umntu afane noThixo. Siyafana bazalwane? Kodwa iBhayibhile kaloku umsilisa kancane uThixo but kunento ibimenza umntu afane ncakasana noThixo yasuka laa nto umntu esakona. Now ekusukeni kwayo iBhayibhile ithi bathi xa bezijonga bazibona beze bakhangela ke ngoku imithi enamagqaba amakhulu bazenzela into yokuzigquma. Siyabona bazalwane? Now emveni koko uThixo njengesiqhelo wandwendwela uAdam noEva. Ithi iBhayibhile wamveseza uAdam uThixo babaleka bazimela. Xa fika uThixo uthi kulo uphi Adam bazalwane uThixo ubona kwindawo zonke because ukhona kwindawo zonke. But now sivuthixo sithi uphi Adam, that simply means uThixo bengabonile Adam amqhelileyo because kukho into elahlekileyo. Uthi uAdam ndive isandi ndazimela. Uyabuza uThixo ngoba uthi omnye ndithena uzibona ndizi ubuza uThixo ngubani okuxelele muze uxelele ngubani. Now iBhayibhile ke ngoku uThixo athethe kuAdam, uAdam athi ngulo mfazi, umfazi athi yile nyoka. Afike uThixo xa efika enyokeni athi verse 14 Genesis ngenxa yesenzo senzileyo imbewu yomfazi iyakutyumza inhloko wena uyawutyumza isithene. Now that was the start of the journey to the cross. Now iBhayibhile ithi apha uAdam emveni koko wamazi unkosikazi wakhe bafumana abantwana ababili.
iproblem apha into yobana uSathane akasilibali isiprofeto. Wasegcina isiprofeto yena uSathane. Xa kuzalwa abantwana ababini wakhangela ufumanisa lo oqala akanaba imbewu yomfazi manje. Mama ndimyeke. Kwakho lo wesibili wafumanisa ayingathi naye inguye kodwa wajonga ngoku apha ekunikeleni kwabo. Ngoba ufuna uqiniseka ubana ngompho yena ongayile mbewu yomfazi. Now ithi iBhayibhile uSathana wangena kulo umkhulu wabulala umntakwabo. Because injongo kaSathana was to kill the seed of the woman. Ebefuna into yokubana ingafikeleli lento emnqamlezweni. Now ingxaki apha ikhoyo ibisekubeni ebesazi into yobana ikhe yafika kulaa ndawo yilaa ndawo ndizawunyathelwa kuyo lena mandizamba ingafikeleli kulaa ndawo ukuze kunyathelwe intloko yam. Now iBhayibhile ithi ukona kwabo wabakhupha uThixo. Ekubakhupheni kwakho uThixo bahamba baphinda bafumana abanye abantwana. And iBhayibhile iyasicacisela ifike nako-Abraham. Ihamba iBhayibhile iye emayikodwa ifike iBhayibhile isondele xa ifika kule nto kuyithetha mfundisi uMabhanga ifika ngoku eJeriko. So shumalaza inkulu yam le. Because this is the journey to the cross. Kukhona abantu apha ekufuneka beyinxalenye yale ndlela ibheke emnqamlezweni. But now xa ngaba kuthomasela namabhata bonke bayabizwa nguwe bekufuneka into yokubana nabo babe nayo into abayidlalayo apha endleleni. iBhayibhile yakhangela uba singafumana bani apha endleleni. Kwakhangela the prostitute, kwakhangela uRahab ngoba bekulungisela into yobana umntu ozawuzala kule genealogy malibe khona iprostitute, makabe khona umntu ozawuzawuthwa lona akazelwa ntweni futhi past yakhe inyekenyeke. The journey to the cross ngoba lo mntu ozayo akazange abantwini balungileyo uze ebantwini abamdaka kudingeka into yokokubana le nto ilungiswe kwalapha endleleni. Now uzalwa uMoses. Ukuzalwa kaMoses yamothusa lento uSathane wangena enhlizweni kaFaro. Wathi ngoba xa kunomuntu ophethe into uSathane uyafa and uSathane uyayazi. Abantu bazalana abaphethe into kaThixo nayife abayifani abanye abantu. Ayibi normal izinto abagqitha kuzo azifane zabanye abantu. The challenges abagqithe kuzo abanye abefundisi ngabefundisi bakhokhela amabandla but ngenxa yento oyiphetheyo abagqithe ngakwezinye izinto because kunento eyahlukileyo iphathiswe engafanweni abanye. Now uThixo apha enkosi yam uSathane uyivile bana ikhona into ezayo futhi ngathi namandla lento izayo. Waphinda futhi wavusa kuFaro into ethi makube khona into eyenzekayo le mbewu ingathi ngazalwa apha mayibile mina elithwe ngekazalwa because ingxaki yami into yobana ikhe yazalwa ndizukwazi uyinqanda. Kodwa bonke abantwana makuqale kuqhomfa izisu lenziwayo. Kodwa futhi xa sebezelwe mabangayekwa mababulawe ngoba mhlawumbe ngenzeka kuba simphosile lento bebecinga into yokubana babambe le mbewu yomfazi bengazi uMoses uzogqitha nje indleleni. Mayibonge inkosi uYesu. Now yahambi ibali hamba kwebali lithi ke ngoku what a nice lithi bali kwafikela ixesha lokuzalwa kukaYesu. Yaphinda lento yambhida uSathane
uThixo wamkhumbuza wathi ukhono zelwele wathi esecinga uHerode wathi uSathana ngeke ngenzeka nguye lo wathi uHerode phinda wenze laa nto yakhe yenzeka imbali mayiphinde ziphinde ithi iBhayibhile kwabulawa futhi abantwana. Now sawushumayela now iBhayibhile ke ngoku ithi wathathwa wawufihlwa wathathwa wawufihlwa. Now ekufihlweni kwakhe wabalekiselwa eEgypt eAfrika. Wakhula uYesu ukufunda kwakhe uhamba wakufunda eAfrika because uYesu uthathwe imveku wazofihlwa apha eAfrika. Now kwadingeka into yobana uYesu xa ebheka emnqamlezweni ndanganentlevu kufuneka indoda esuke eAfrika apho uYesu ebekhulele khona apho ifoundation kaYesu ibikhona ngoba kudingeka umuntu oyazi ifoundation yalo muntu. Now ithi iBhayibhile ekuthathweni kwakhe kwafumanisa intobana uYesu he was dehydrated. Kwi-dehydration yakhe ithi iBhayibhile ebethwa esisiwa ngapha nangapha wathi esendleleni esiwa kwathathwa le ndoda ibonakalayo uba ingathi noko imdakana kwathiwa mayizothatha lo mnqamlezo. Yafika le ndoda yawuqwaya umnqamlezo, an African man. That is why we preach like this. Sazana nobunzima bomnqamlezo. We carried the cross with Jesus. Kungaba sishumana ngolhlobo ngoba sawuthwala umnqamlezo. Athi uPawulos namifumo yakhe siyithwele ngemizimba yethu. The journey to the cross. Ayithwala umAfrika umnqamlezo wenyuka indlela noYesu lo muntu ebesenzela thina uba sithi xa sifike sithi lento lena ukhona ukhokho wakhe wayenza sizawufika siyiphathe futhi siyishumayele ngendlela engcono ngoba sazana nabunzima bawo umnqamlezo. Now siyafa ithi iBhayibhile ithi iBhayibhile wathatha uYesu ekuthathweni kwakhe uYesu wafika phezulu entabeni. La madoda ayesexhonyiwe xa ujonga imbali ujonga ihistory ufune uxhonya kaYesu. La madoda kwathathi leli aqhonywa anyuswa abethelelwe eselelini nale yathathwa yaxhonywa yabethelelwa eselelini. Kodwa ufika kaYesu wafika umnqamlezo lele phansi wafika wabethelela uYesu umnqamlezo phansi. Ithi iBhayibhile kwafuneka into yobana makuphakanyiswe imvana kuzozalisekisa izwi elincwadini kaJohn chapter 3 verse 14. Athi uYesu nje wayiphakamisa uMoses inyoka yobhedwe entlango ngoba njalo uphakanyiswa konyana wonke. Jesus was lifted up on the cross. Ngabambetha nje bengazi babazalisekisa isibhalo. That is why esithi ndikhethile mna ubeka phansi abamubomi ndimthathe ngokwama ngoba bekuzalisekisa intetha yakhe. We are here to lift up the name of Jesus in your situation. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. He's a chief cornerstone, the Son of righteousness. But he was bruised for our iniquities. Endaweni yethu isikhenko zethu zabalelwa kuye. Yile nto wathi xa kujonga ngabantu xa
umlo phambi koPilato ekuba ujonga nadlala kodwa abantu kathi bejonga kuYesu babona ityala ngoya lapha kwaBarnabas bebemencane ngoYesu izono zakhe bezibhalwe kuYesu bazalwane baphakanyiswe inyoka yophethu the man Christ Jesus we are here to lift him up kwanyanzeleka into yobana kukhulula uBarnabas wazovela inceba yavela inceba bazalwane ayiqala ngeGolgotha kodwa uyofezeka eGolgotha yaqala kuBarnabas inceba watsho wangena naye ebengabalelwa ntweni yafika le nceba yafika ibhada lihlile emnqamlezweni ethi iBhayibhile wathetha nayo uYesu wathi kwanamhlanje ngoba nawe eparadesi ngoba le ndoda kufika indoda ethwele inceba kufika indoda yazana into zonke kufika indoda ethi sekuthiwa kuphelile ngawe kuthiwa khona lapho indivele kuwe ithi sawufika le ndoda ifika ikuphakamise indoda enguyenza wena is to lift him up phakamisa uYesu sophakamisa isimo kudala ukhalaza akhona itshintshileyo kudala uthetha akhona itshintshileyo namhlanje nasisombululo lift up the name that is above all names that every knee shall bow when you mention this name amadolo amademoni ayagoba amadolo ezifo ayagoba onke amadolo ayagoba when you mention the name of Jesus. Lord, to lift him up. Kapazela umfusumana iBhayibhile ithi kwakhona indoda eyathi xa imjonga mamelani bazalwane uYesu wamnikela kuqala ubomi bakhe lamadoda asaphila ngoba kufuneka ezalise kuseyisithembiso asenze kule ndoda ngoba uthe kule ndoda kwanamhlanje nizaba nawe eparadesi. There was saints before, there was no paradise, but Jesus ought to go before ukuze create iparadesi akwazi umamkela ngaphambili. Namhlanje kwavezwa inceba, you ought to lift up the name of Jesus. Bazalwane besingabalahlelwa ngaphandle kodwa isawufu Yesu satsho sakholwa nathi. Bazalwane abazali bethu zange bangena ezimokolweni basikhupha, zange basitshintsha to be humanizers, zange basitshintsha kwizinto zonke ezirongo besizenza kodwa uYesu wangena esimokolweni wafika watsala mna watshintsha impilo yama wathi belisaziwa nasekuhlaleni batshintsha abantu batsho balihlonipha ngenxa yokongama kwakhe. Bazalwane, we want to lift him up. When we lift the name of Jesus, iziseko zikaSathana ziyawa ngoba simkhumbuza isiprofeto basafulfileka ngoba kuthiwa njengoba waphakanyiswayo inyoka yophetho enhlango ngoba njalo ukuphakanyiswa kwakhe God used the same agents of the devil to lift up the Jesus. Como se afara? Se afara. Ela se fala. Kwizinto zonke ezikwehleleyo, kwizinto zonke ezenzekileyo ebomini bakho, kwizinto zonke ongancama zona, ungancama bazalwane. I know uba ilife enzima mna ndiyayazi, ilife enhlupheko mna ndiyayazi. I think ngibakho kuba nabantu abahlupheka abahleleke ndiyazi kakuhle inhlupheko kodwa ulangithelwa nguPawulos athi lihlele na, indlala na, ukufa na, ubuze na. I know ukujongana nokufa, ndibona umzimba wami ulele phansi but loo nto leyo zange yenza ubana nditshintshe istatement. Ndathi Jesus sela umthandazo ungaphumi. I lift up the name of Jesus. Ngexesha ndiwubukela umzimba wami uphansi ndiyazama uthandaza uphuma umthandazo ngathi Jesus, Jesus, Jesus. Ndibona ngoku ngamehlo enyama ngoba kunembali yokuhlwa kobomi
bomi esithi sisawukhwaza yona isimo esingatshintshiyo sitsho sitshintshe uba kwatshintsha baba bomi ngathi sendiphumile enyameni ngekwazi ubuyela emzimbeni by the mention of this name we ought to lift up the name that is a powerful name. Oh my God olihlanyana baphakanyiswa ngabantu kodwa there are no more omangqonde baphakanyiswa ngabantu ababoni namhlanje bayamfamlatha ngoba ingxaki inye bazalwane kunendoda eyafana eCalvary that oh my God efanele iphakanyiswe. We are here to lift up Jesus of Nazareth, the chief cornerstone, the man that was bruised. What the dead of Isaiah, he was deformed. Oh my God, we couldn't recognize him. Ngendlela ebebethwe ngayo athi ngemifumo yakhe thina saphiliswa. Jesus, when you mention this name sifumana ukuphila ngoba ukuphila kusegameni likaYesu. Oh my God, ubomi busegameni likaYesu, inkululeko isegameni likaYesu. The church ought to lift up the name that is a powerful name. Kudala uphakamisa igama lengxaki yakho, kudala uphakamisa igama my God labantu abakuphethe kakubi. Kawuyeke bona namhlanje lift up the name that is a powerful name. Dala uphakamisa igama lesifo naso nesigulo naso namhlanje lift up the name that is a powerful name. Can the church stand? We're about to lift him up. Yes, we lift him up.